Ta aguso manen iti sakit a tigdas wenno kamuras ita a tiempo, ket tapno maliklikan daytoy a maisaysayangkat iti Task Force Tigdas. Babaen met laeng daytoy iti Provincial Health Office ken dagiti nadumaduma nga municipal health units ti probinsia. Adtoy ni Press Corps Nicel Benitez. Tapno maminpinsan a mapukaw iti sakit a kamuras kadagiti ubbing wenno agtutubo nga isu ti kangrunaan a mapakaptan, adda baro a proyekto iti Department of Health wenno DOH para iti daytoy a maiyusruswat kadagiti probinsia a pakairamanan iti Ilocos Sur. Panggep ngamin iti DOH nga agbalin a 100% a measles free iti sibubukel a pagilian. Iti Task Force Tigdas, ket maysa lang daytoy a banag tapno malappedan ti kamuras babaen iti pannakabakuna dagiti ubbing. Base iti Executive Order Number 010-11, iti probinsia nga Ilocos Sur, maysa kadagiti sumupsuporta iti national government tapno maawanen ti kastoy a sakit babaen iti Millennium Development Goal wenno MVG 4. Napagammoantayo, sipud tawen 2004, immabot iti 17.5 million nga ubbing ken agtutubo ditoy Pilipinas iti nabakunahan ti libre kontra kamuras, babaen iti kampanya nga door-to-door strategy nationwide a tinaw-en-taw-en a maisaysayangkat. Basar ti datos ti Regional Health Office, iti 695,932 a populasion dagiti agindeg ti Ilocos Sur, adda innem a naireport nga addaan kamuras manipud napan a tawen agingga Marso 2, 2011. Para iti Press Corps, Nicel Benitez. Naangay ti mismo nga Kapitolyo Probinsial ti maysa nga consultative meeting. Inatendaran daytoy dagiti head of agencies ken provincial officials. Adtoy ni Press Corps Michael Layante. Babaen ti provincial government iti Ilocos Sur, opisyales ti gobierno probinsial, nadumaduma nga ahensia ti gobierno, lokal man wenno nasional, head of agencies iti nadumaduma a sektor, ballaygi ti pannakaaramid ti sectoral consultative meeting iti Kapitolyo Probinsial. Dua aldaw a naaramid daytoy a no sadino ket nadumaduma a banbanag iti napagpapatangan. Umuna ditoyen iti naitulong dagiti national agencies iti probinsia nga Ilocos Sur ken no ania pay ti kasapulan para iti entero nga probinsia. Maysa payen dagiti programa ken plano dagiti ahensia a maseknan maipanggep iti panangpadur-as wenno panangdevelop iti probinsia, kangrunaanen iti benneg ti infrastruktura ken governance sektor. Babaen iti opisyales ti gobierno probinsial ken dagiti mangidadaolo ti nadumaduma nga sektor, ditoy nga naipresentar dagiti plano para iti probinsia iti las-ud ti tallo a tawen. The provincial government will be having our executive legislative agenda meeting sometime next month. So, from this, we have also passed a resolution regarding what we call like a coaching program nga dagiti koma from the regional offices should be our coach to pattern the programs of the provincial government and the national government through your offices. That's why we are inviting you to please inform us all your programs so that the provincial government development programs will be patterned with your offices. Although we have already, we have our own programs in the provincial government, but we need to maximize is our resources. So if we pattern the programs of the provincial government and the national government, we will be having more programs aside from our provincial programs. So that's why we need your support and of course your pledges. Maysa pay nga gandat daytoy nga consultative meeting ket tapno mabigbig dagiti prioridad a plano dagiti ahensia a maseknan ken kas pannuporta metten kadagiti programa iti gobierno probinsial. Gapu iti partisipasion dagiti national government agencies ken local government iti kada munisipio, manamnama nga mapadur-as pay ken mapapintas ti probinsia nga Ilocos Sur. Babaen met laeng iti namayat nga panangdesidir ken kalidad nga ipaay iti national government agencies ken provincial government ti Ilocos Sur. Para ti Press Corps, Michael Layante. Nadumaduma a pasalip iti naangay kas panagsagsagana iti panagpiesta iti siudad a Candon. Maysa ditoyen iti chess ken motocross competition. Adtoy ni Press Corps, Mary Ann Diga. Kas paset iti panagselebrar iti fiesta iti siudad ti Candon, Ilocos Sur, nangisayangkatda iti chess ken motocross tournament. Nagtitipon dagiti chess players nationwide sadiay Eastern Mall, San Nicolas iti nasao a siudad. Three categories daytoy: Open Division, 16 ken 12 under division. Ti napagasatan a champion iti Open Division ket iti Grandmaster a ni John Paul Gomez, manipud Biñan, Laguna, 24 anyos. Segun kenkuana, 4 years old idi nasursurona manipud ken ti amana iti agay-ayam ti chess. Ken idi agtawen ti 9, nirugiannan ti makisalip nationwide ken mamin-adun a daras a nag-champion isunan. Mga 4 years old ako, tinuruan ako ng father ko na maglaro ng chess. Tapos yun, nag-enroll ako sa Milo Checkmate, tapos nagtuloy-tuloy na. Kinuha niya ako ng mga tutors. So yun, hanggang naging career ko na rin yung chess. Iti met second placer, maysa nga international master a ni Dave Elorta, ken iti third placer, international master met laeng a ni Oliver Barbosa. Ti champion met iti 16 under division ket ni Patrick Dolay, second placer, JD Lopez, third placer, Boy Laksaman. Iti 12 under division, ni Daniel John Lemmy ti nag-champion, second placer, ni Louie Calaparan, ken iti third place, J. Remy. Nalaos ti kinaragsak ti 10 years old a taga San Julian, Vigan City a nag-champion. Segun kenkuana, mamin-adu a daras metten a nangabngabak isunan. Masaya po ako. Inspirasyon ko po ay si Wesley So, ay yung pinakabatang super grandmaster po. Kabayatanna, sadiay met baga ni Campo, madama met a mangmangegan dagiti ungor ti pikpikaret a motorsiklo dagiti riders nationwide. Uray no natingra ti init, saan a laped daytoy dagiti agbuybuya tapno maimatanganda ti kinasiglat dagiti riders. Iti saanmi a ninamnama, maysa a balasitang ti maysa kadagiti kasiglatan ditoy. Isuna ni Cleana Patricia Gabriel, 13 anyos, manipud Santo Domingo, Nueva Ecija. Kinapudnona, iti aldaw a nakisalip, isu met ti panagkasangayna. Ibibilangda isuna iti grupoda a prinsesa. Nakunana, kas maysa a rider a babai, ket maipagpannakkelna daytoy, gapuana ta manmano laeng dagiti babbai nga addaan talentona nga agbalin a rider. Super proud po kasi sa lahat po ng babae, bihira lang po yung kayang magmotor ng kagaya namin. Innayonna pay, idi agtawen isuna ti 4 ket nasursuronan ti ag-drive ti motorsiklo, manipud ken ti amana a rider met laeng. Babaen kadagitoy a klase ti sports a chess ken motocross, ket naipakita ti kinasiglat dagiti Pilipino, nataengan man wenno ubbing, iti benneg ti sports iti siudad ti Candon, ken dakkel ti naitedna a liwliwa kadagiti umili sadiay, kabayatan ti panagselebrarda iti town fiesta. Para ti Press Corps, Marian Diga. Iti pay laeng sports news, immabot ti overtime ti ay-ayam ti New Orleans Hornets ken Utah Jazz sadiay NBA. Rason tapno umabot met ti score iti 121-117. Ni West, ni Chris Paul ken Ariza ti nangidaulo ti Hornets. Adtoy ti scoreboard. Gagayyem ken kakabsat, dayta ti pakabuklan dagiti kangrunaan nga damdamag nga nakalap ti Core TV News Team iti daytoy nga lawas. Damag nga kumpleto ken detalyado. Ginggananton sumaruno nga edisyon iti daytoy a programatayo. Toy gayyem ken kabsatyo, Marisa Adova Sagdepa. Partner, before we end the show, happy birthday! Okay, thank you so much, partner. And I would like to thank those who greeted me on Facebook, on text, and, well, maraming salamat. Di pa ako nakapag-reply, but then, okay, thank you for remembering my birthday. Any birthday wish? My birthday wish? I wish you were there. No, I missed it. Okay, seriously speaking, my wish is prosperity, not just for me, but for everybody. Yes, yes, yes. And good health, partner. I also pray that the Lord will take all of us away from trouble and danger. Danger. Sana para masaya lahat tayo. And okay, I also would like to take this opportunity to greet my Sofia, my daughter. Oh, happy graduation. Happy graduation, Sofia, and congratulations. And another birthday celebrators from Core TV, Sir Ed and Al. Happy birthday to you both, sir. We all had a great time during our celebration, not just my celebration. You can see it on video. Okay, I will. Those who were there. And I'd like to thank all those who joined the celebration. Maraming salamat. Okay. At, partner, sa susunod, ha? Okay. Promise. Toy pagayamyo, Eddie Calizo. Dios ti agina ti agtultuloy nga panangtarabayyo kadakami ditoy Press Corps Weekend Edition. Okay.